Tobita. Among, ninna goranku, anggo inganan on nunga dihaliangi musu i. Talului ma inganan na sumoding, among. Ndang adong be inganan na sumoding sian on, anak. Alai nang pe songon i, talului pe marsogot. Anggo saonari, dison ma jolo hita mangulon satongkin. Among, ia si Bontar Mata i nunga lam martamba-tamba. I ma na ro sian Aceh, na ninion ni Jenderal Van Dalen. Jadi, songon dia do baenonta, among? Pangulima Bulung. Olo, Ompung. Tung adong dia-dia, hupasahat ma tu ho, asa pararat ugamo Simalim. Sian ugamo i ma ho mangalo tahi ni musu i. Na uli jala na denggan, Ompung. Guru Barutu. Rade, Ompung. Songon na hea hudok tu ho, asa pararatonmu ugamo Sihudamdam. Pararat ma i sian naposo sahat ro di na matua. Ai molo dung marhuaso si Bontar Mata i di tano Batak on, gogoanna ma hamu pauli dalan, jaloanna ma angka ugasan songon tanda naung tartabang hamu. Alani i, ugamo Sihudamdam i ma donganmu laho manggugai tahi ni musu i. Rade, Ompung, ai tinumpas sada bubu niraot dohot hotang. Ingkon pido ma angka musu, alai hita so monang. Sai saut ma tutu songon i, Guru Barutu. Tuan Guru Somalai. Olo, Ompung. Saonari hupasahat ma tu ho ulaon, asa pararat ugamo Malim. Patolhas ma i sian dakdanak sahat tu na magodang. Ai muse, rumpakhonon jala bolonghonon ni si Bontar Mata i ma angka ugari ni ompunta. Surat Batak i gabe surat nasida. Parhinaloanta i gabe uninguningon nasida. Alani i, sian ugamo Malim i ma ho mangalo tahitahi ni musu i. Jala pajongjongonmu angka naung nirumpakhon ni si Bontar Mata i. Na uli, Ompung. Adat do ugari siniathon ompunta Mulajadi. Manang ise na manegai, rade ahu mangarimpashon saonari. Sutan Mahmud, Panglima Nali. Siap, Baginda. Mauliate di hamu aleale. Mauliate di raja i na manongos hamu mangurupi hami. Ndang tarbalos hami haburjuonmuna i. Tung manang dia masa sogot, boi mulak hamu tu luatmuna. Pasahat hamu hata mauliate tu rajanta di luatmuna. Siap, Baginda. Kami dari Minangkabau serasa sepenanggungan atas penderitaan yang dibuat oleh si kulit putih. Kami rela mati demi Baginda dan semua rakyatnya. Baginda yang mulia, kami datang ke tanah Batak mengingat perjanjian antara raja-raja Batak dan raja-raja Aceh yang dilaksanakan di Kuta Nalu, Tanah Karo. Di situ disepakati bahwa kedua kerajaan akan selalu bekerja sama untuk mengusir kompeni Belanda yang mau merampas tanah kita. Mauliate, mauliate. Nunga lam naeng torang ari. Ingkon borhat ma hita mangalului ianan na sumoding, among. I ma tutu. Toho ma nidokmi, inang. Antong hobas ma hita. Ansideng, ansideng, ansideng.